729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, mahali sa Pag-asa, alas 5:04 ang pagkahapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa DZGB, mga bareta ngunyan para sa aga. DZGB, GB, garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustasa. Angel, Diyos marhay na hapon, please go ahead. Nagpatanig ang National Food Authority Bicol o NFA Bicol sa publiko manungod sa naglalakop na video sa social media manungod sa pigsasabi asin piga anunsyo na mananao ang NFA ni libreng bagas sa Setyembre 25, 2025. Sa anunsyo ipinaluwas ka na hensya ang nasabing informasyon and fake news asin day dapat natubudan asin ipalakop dahil ta nagkakaw sa ining pagkalibong sa mga tao. Ipinagiramdom ka na hensya sa Gabos na maging maingat sa rin ng mga salang informasyon lalo na tabako ini o opisyal na informasyon halos sa inda. Bigyan niya naman ninda na sila menting ang mga lehitimong informasyon sa indang opisina na mahihiling sa indang official Facebook page na NFA Bicol. Maladag na bareta, Inga Mustaza, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, nabilog na bilang bagyo ang low pressure area sa sirangan na parte kan Southern Luzon. Sa weather bulletin kan DOST Pag-asa, nasiirip ang sentro kan bagyo sa distansyang 1,075 kilometros sirangan kan Eastern Visayas o nasa luwas pa ini kan teritoryo kan Pilipinas. Dara ka ini ang kusog na paros na 55 km per hora asin doon na minaabot sa 70 km per hora. Naghihiro ini pa weste sa kaskas na 35 km per hora. Tiglalao man na malaog ini sa teritoryo kang Pilipinas ngunya na hapon o taod-taod na banggi asin papangaranan na upong. Posibleng mag-agi sa Southern Luzon, partikular na sa Bicol, Calabarzon, Mimaropa sa Biyernes o Sabado, asin maluwas sa teritoryo kang Pilipinas, Sabadong banggi. May posibilidad na ma-develop ini bilang tropical storm sa aga, September 24, asin posibleng umabot pa sa mas halangkaw na kategorya. Posibleng ibandera ang sinyal numero 2 sa nagkapirang parte ka na Southern Luzon asin Eastern Visayas asin kung magkusog pa pwedeng itaas ini sa sinyal numero 3. Pwede naman na ibandera ang gale warning sa Eastern Visayas sa Bicol Region sa Huwebes nin hapon dahil sa peligro sa kadagatan. Mientras tanto ipapaluwas ang sunod na buletin kan Pag-asa alas 11 taod-taod na pagkabanggi. Mientras tanto, puminakol na sa sobra sa kabangang milyon de pesos ang danyo sa agrikultura kan bagyong Nando, Mirasol asin Habagat. Sa impormasyon kan Departamento de Agrikultura, igwanin maabot sa halos 488,000 na inisyal na kantidad nin danyos sa paroy asin high value crops. Nairehistro ini sa 15 hektarya kan agricultural areas o kabaing ning production loss na 34 metriko tonelada.
Kasabay na digdi ang livestock as in poultry sa Calabarzon Region. Posibleng madagdagan ang danyos dahil nagpapadagos ang validation as in assessment kan Departamento de Agrikultura na dara kan nasabing maraot na panahon. Sa iba pang detalyas kan Bareta sa lado nasyonal, pinangaranan na ni dating Bulacan DPWH District Engineer Henry Alcantara sa iyang sworn speech ang mga personaheng involved sa korupsyon sa mga infrastructure project sa Bulacan asin iba pang lugar sa nasyon. Sa ginibong pagdangog kan Senado kasabay sa mga napangaranan, sinda Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, Congressman Zaldico, Congresswoman Mitch Kayahon Oy, dating Undersecretary Roberto Bernardo asin dating Senador Bong Revilla. Sigun naman kay dating Bulacan DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez, igwa pang ibang opisyal na dai pa na unambitan. Mientras tanto sa katakod na Bareta, inako ni dating DPWH First District Engineer Henry Alcantara sa pagdadangog kan Senate Blue Ribbon Committee na aligadong nagatud siya nin kickback para kay ako Bicol Party List Representative Zaldico sa iyang harong sa Pasig asin sa parking area kan Sarong Hotel sa Taguig. Sa aligasyon ni Alcantara sa laog ning 4 na taon poon 2022 hangtod 2025, sinabi ka ining naging tagapagbusol siya ni Ko kan mga proyekto sa iyang distrito kung sain may 426 ining proyekto na ang kantidad sobra sa 35 bilyones de pesos. Ginagaligar pa ni Alcantara na ilinaog ni Ko ang mga proyekto sa paagi ni National Expenditure Program, Bicameral Conference Committee asin an unprogrammed allocations. Dagdag pa kan ni Alcantara na sa kadak proyekto na ipiglalaog ni Congressman Zaldico, pigaligar niyang ipigtataw ining obligasyon sa opisyal para sa pundo basado sa saindang na paghururunan. Kan taon 2022, pinag-aligar ni Alcantara na naghagad si Ko ning 20% sa kada proyekto alagad kan taon 2023 sagkod 2025 naglangkaw ini ning 5% sagkod 25%. Pag-abot kan porsyento an bako sarong bagsakan asin nakadepende kung paano nailaog o na-insert ang publiko. Pinag-alagar pa ni Alcantara ang pambayad para kay Ko hali sa mga advances kan mga kontraktistas alagad dayaram kan mga kontraktistas kung para kiisay an advance. Ibinulgar pa kaini na may 2 beses siyang nagdara sa parking lot kan Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, asin ang porsyento ni Kong Zaldico asin ang paminsan-minsan pigato niya ini sa sayang harong sa Ladybug Street, Valle Verde 6 o kay Valle Verde 6 sa Pasig City. Sa katakod pang Bareta, ipinagbulgar ni dating Department of Public Works and Highways Bulacan First District Engineer Henry Alcantara sa Senado na naghatod siya nin aligadong 150 milyones de pesos sa rest house ni Senador Joel Villanueva sa Bukawi, Bulacan bilang kickback hali sa flood control projects. Sa iyang pahayag, nagpapadagos sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee taon 2022 kan maghagad aligado si Senador Villanueva ng proyektong multipurpose building kantidad nin 1.5 bilyones de pesos. Sigun kay Alcantara, sa 1.5 bilyones de pesos nakfundo 600 milyones de pesos na ang natugutan na fundo para sa edifisyo. Dai ini ikinaugma ni Senador Villanueva kay napilitan sindang maggibo nin paagi ni Undersecretary Roberto Bernardo. Dahilan kay ni sigun pa kay Alcantara natawan si Villanueva nin proyekto saan program appropriations kan taon 2023 na minamontar nin poco mas o menos 600 milyones de pesos na mga flood control na projects asin kung susumahon sa 25 na porsyentong proponent, igwang kantidad ining 150 milyones de pesos para sa senador. Dagdag pa ni Hernandez, dahil aram ni Villanueva na flood control ang mga proyektong itinagama sa iya dahil sa iyang pagkakaaram, habo kan senador kan mga proyektong flood control. Mientras tanto, afuera kay Senador Joel Villanueva, ipinagbulgar man ni dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara sa Senado na igwang 25% kickback man si Senador Jinggoy Estrada hali sa flood control project sa Bulacan. Sigun kay Alcantara sa sayang pagkakarumdum, mantang naghalat sinda sa
2024 budget hearing sa Senado, bandang alas 9 sa alas 10 nin pagkabanggi, hinapot siya ni Undersecretary Roberto Bernardo kung may maawot pa siyang kaagadan o kaagan dahilan tamay available pang 355 milyones de pesos na kantidad na alokasyon si Senador Jinggoy Estrada. Sinabing may maawot pa siyang kaagan kung kaya sa laog sana nin Jesag kud 15 minutos nakapasa tulos niya ini kay naipasa niya tulos ini kay Bernardo. Sigun padigdi, 7 ang proyekto na may kabilugan na 355 milyones de pesos. Asin ang proponent igong 25% asin itinao niya kay Yusek Bernardo. Kaiba na iba pang mga proponent sa mga pundong ibinaba sa iya para sa ngunya na taon. Magigirumduman na enot ng binulgar na Alcantara na nagbaba si Estrada nin 355 milyones de pesos sa indang distrito kabalyo ning 30% cut na makusog man na pinahimutikan kan senador. Mabueltan detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkaperang pagirumdum. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kakulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Mientras tanto, nagpaluwas na maning official statement si Congressman Zaldico kanako Bicol Party List. May kinaaraman sa mga aligasyon asin ipinagbulgar na pahayag ni dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Sa pahayag ni Congressman Zaldico, pinag-unambitan kaini na mga aligasyones na ipinagbarabad kontra sa SEIA. Kasuba ago duman sa hearing sa Senado, iyuan daining basihan asin daing katotohanan.
Idinagdag pa man ni Congressman Saldico na pinagre-reserba niya ang sa iyang diretso na simbagon ang nasabi ng mga aligasyon sa tamang panahon asin sa tamang forum. Sa iba pang bareta, ipinahayag ni Curly Discaya na iba-iba ang porsyento kan mga kickbacks na pinaghagad kan mga kongresistas sa mga kontraktor sa kada administrasyon. Sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee ngunyan aldaw, sinabi ni Discaya na basado sa iyang naging obserbasyon nakadepende sa nakatukaw na presidente ang porsyento. Sinabing niyang kan panahon ni dating Presidente Noynoy Aquino uminabot ni 10% ang kickback kan mga kongresistas. 15% naman kay dating Presidente Rodrigo Duterte, mantang sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. uminabot sa 25 sagkod 30% ang total na porsyento sa kada proyekto ang pinaghagad ka nagkaperang kongresistas gamit ang sa indang mga tao na pinag-apod na bagman. Tinawan doon ni Discaya na ini ang pinakang halangkaw na pinaghagad sa gabos ng mga kontraktor sa Pilipinas. Mientras tanto, inako ni dating Bulacan DPWH District Engineer Henry Alcantara na 350 milyones de pesos na fundo ang ibinaba kan taon 2022 asin ang proyekto ang porsyento kay dating USEC o kay Undersecretary Roberto Bernardo hale sa flood control projects. Sa ikalimang pagdangog sa Senado kasubagong aga may kinaaraman sa maanomalyang flood control projects, inako ni Alcantara na igoning kickback sa Bulacan kung sain 25% ang napapaduman sa mayor na proponent. Ipinahayag ni Alcantara na sinabi sa iya ni dating DPWH Undersecretary Bernardo na ang GAA insertion na nagkantidad ni 300 milyones de pesos kan taon 2024 iyon nakatagama para kay dating Senador Bong Revilla. Afera kay ni aminado man si Alcantara na nagkamidbidan sinda ni Congressman Zaldico kung saan nagpuon ang transaksyones sa mga proyektong ipigbababa sa Premier na distrito kan Bulacan. Nagkaigwanin mainita na diskusyon asin simbagan sa pagbubukas kan ikalimang pagdangog kan Senado sa pagultanan ni na Senate Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson asin Senador Rodante Marcoleta. Ginibo kasubagong agan pagdadangog sa investigasyon kan mahiwasan na anomalya sa flood control asin iba pang infrastructure projects kasunod kan pinakandakulang anti-corruption protest. Kunestyon ni Marcoleta ang objectivity kan hearing kan komite dahil sa pahayag sa media ni Lacson kung saan sinabi kaini na mas karapat dapat nagibo na state witness ang dating DPWH Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez kumpara sa mag-agom na Discaya. Dakula ang posibilidad na wara na sa Estados Unidos si ako Bicol Party List Representative Zaldico. Basado sa US Customs and Border Protection kan Agosto 26, 2025 kan nag-abot ang kongresista sa New York. Natauan man ang nasabing opisyal nin tourist visa sagkod Pebrero 25, 2026. Pagkatapos kan 19 aldaw naghali ng opisyal sa New York. Dai man masyerto ni Speaker Faustino Boji III kung nasa Europa na si Ko. Enot naman na sinabi kan tagapagtaram kan House of Representatives na nasa US si Ko dahilan sa pagkakabulong sa iyang helang. Magigirumduman na binawi ni Speaker di ang travel order ni Ko asin sa iyang pipabalik sa nasyon tanganing simbagon ng isyo kontra sa insertion kan 2025 national budget. Pigsisiguro ni Senador J.V. Ejercito dabako sa kinadating Bulacan District Engineer Henry Alcantara asin dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez matatapos ang investigasyon sa manomalyang flood control projects. Sigun kay Ejercito matindin ang dagit kan publiko kung kay-kaypuhan panimbago ng mga involto lalo na may halangkaw na posisyon sa gobyerno. Tinaawan doon naman ni Senador Kiko Pangilinan na dai matugot ang publiko sa cover-up asin importanteng mabulgar ang katotohanan sa mga investigasyones.
Mientras tanto, nagkaigon ng pag-ururon ang House Budget Amendments Review Subcommittee para sa pagbubusol na pagbabago sa propestong 2026 National Expenditure Program sa kasunod na mga deliberasyon sa level kan committee ka nakaaging bulan. Sigun kay House Appropriations Chair Mika Swansing, kasabay sa mga tinukar sa reallocation o pagtagama ng fundo ang uminabot sa 255 bilyones de pesos na hinali sa original na budget proposal kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Siniguro man ni Swansing na day pwedeng magkaigo ng congressional insertions o pagdagdag nin sadiring pundo kan mga kongresista sa level kan deliberasyon. Mientras tanto, posibleng ipasairarom sa inquest proceedings kunyan aldaw ang mga naarestar na individual na nagparibok sa Ayala Boulevard asin Mendiola sa ginibong hiro protesta laban sa korupsyon kan Domingo, Septyembre 21. Inan pinagkonfirmar ni Manila Police District Spokesperson Police Major Philip Inez. Sigun sa opisyal, gigibuhon ini tanganing maaraman ang mga magkakanigong kaso na isasangat sa mga mapapatunayang invuelto sa riot. Napag-araman na umidabot man sa 2016 na individual ang naarestar sa protesta sa Manila. Sa numerong ini, 19 digdi ang minor de edad, kung saan 65 ang may edad 15 anyos, as in 17 anyos, sagkod 17 anyos, mantang 24 naman ang may edad na 14 anyos pababa. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Padingnal Baldo sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos maray na hapon. Attention! Attention!